president, chini ayong Bimol pho no thoi ye thanng ha. Abo ye, abo ni loge wo, tre bibhinno para ni chudri rao, bo Bru Songrongma Mthoh no hainga ye khakchang ye tini para chudri kha ye, samung tang ye thanngnai rao pho no, chung bai pal kroi khe thoi ye thanng ha. Abo ni bo panda wo, broi rao mthoh pho ongthou, juai mthoh pho no ongthou, kormochari mthoh pho no ongthou, onek chung bai pal samung tang ye, jati no haya ye, khakchang ye, kaham samung tang ni hing ye, bahcha tangnai rao, onek jon thoi thanng ha. Abo thoi thanngmo ni bo panda wo, brao ni phola mukto wngna, brao ni phola, chini Bru jati ni thing yo achai ye, kana ong ya, phola ong ya khe, gyan nang, buddhi nang khe, brouh musi ong ya achai phai ye, chini Bru jati no tre kaham samung tang ye, tuikhouh phaimai ni thou hing ye, jan jan khathoimo Isor ni thing yo chung prarthana khelai nai. Taoh wo sring sring khe no chung, nirapotta tonglaima bo panda wo jokhon ang, ong ha, taoh le hing khe chung sring sring khe khaphang bai khe chung jan jan khathoimo Isor ni thing yo chung prarthana khelai nai, jara Christian khenai rao khebu Christian thing yo tongwi sa khe ni thou, jara no Christian rao khebu Mahadev no khathoi khe Mahadev thing yo saing thou, jara Kali no khathoinai tong khebu Kali no saing thou, abo dei khe joto no, saing man bo panda wo, ro hor kplung khe bahcha tongnai rao no, aini kha bai khu bai khe joto no kabo ou. Start. Joto no hambai. Abo dei khe joto no lekha souhphai manmo panda wo chung jogajog khe ha, jogajog khe ha hing khe chini Amarpur RD block khe goto bosor DM ni soi ong thanng ha, soi ong thanng khe kuno block wo hoih ni nang ya, hing ye TRPC department ni hoih khe no chini Khunju wo souhphai ha, hing khe chung bosto khakchang ha. Nrao no chara mai no baki tong si ou, 2-7 tarik bisi no chara mai nai, kintu bo ang samphong ya. O chini Bru Songrongma Mthoh ni general secretary chini mama samphong ya. Pho TRPC department ni office ni samung tangnai rao, je field wo samung tangnai na, no pho si ou. Jara office na achouh tongnai rao. Field wo samung tangnai ya, deputy manager bai daityo ri yag ha, aini thing paper souhphai ha, hing ye, aini mobile wo WhatsApp wo hoih yag ha. Abo hoih ya hing khe chung joto kha bachalai ha. Chini Amarpur ni 203 jon na, 2-7 tarik bisi yo rubber chara mai ma sa ong ha. Tre chung jura juri khe nang ya, khe sema je DM soi ongmo bai no mai nai ha. Mama bo pore bakso khe April, April mas wo khe ma thanng ha, rega poicha bara ye thanng ha. 256 taka ha April mas wo khe, 2025 ebong 26 ni budget wo khe je samung tang ye chánai rao ni sorkari babe hajira 256 taka ong thanng ha. Hing khe skang khe mano 242 taka. 242 taka wo skang sanction snammo. Abo 242 taka bai le, taoh bo notun babe khe samung tang ni thanng khe 256 taka se hajira dam thanng ha. Kintu abo bai le semai ni je budget snammo bai samung tang ni mai ya. Notun je rega hajira baraimo, abo bai se simit khe ye, rang sanction khe ye, chara ma ri nai, abo samung ma tang ri nai. Hing ye ang khe, uchih uchih chung deputy manager bai khe kmamai ye, chini Amarpur wo bo block wo hoih ha. Block wo hoih ha hing khe, chung je abo rega ni daityo bai ye samung tang tongnai block wo, abo table ni brouhha bai chung thanng ye krunglai ha, Tuima Phaini Haphai Chaudhary, chini Chudri ni member chini Guri Sungkor, hing khe chini ang phani Sanjay Reang chung tin jana chai jora khe thanng ye, krungma hing khe, dui din ni bsing yo no, chini Amarpur RD block ni chairman, takhu Rabindra Reang ni table wo souh ha, bini soi kroi ya, kintu abo rega sek sona samung tangnai da, kolom phuta keha pho achouh ri ya mani kuno power kroi. Hing khe chini Amarpur RD block chairman thing yo abo chini file souh ha hing khe 1 ghonta pho somoi nai ya ma bai. Bini table wo souh ha hing khe bo tini soi ri ye. Chini taoh wo BDO thing yo soi ong ye tini DM office wo tini rao souh ha.